Wina aliyense amene akugona mu usiku wa mu Getsemani umenewu apanga zimene samaganiza. Chimene chikundidabwitsa ndi chonena kuti pa mafanizo onse okamba za zochitika mu ufumu wakumwamba, za zochitika mu ufumu wa Mulungu, Yesu Khristu akulikamba fanizo limeneli la anamwali 10 mosiyaniranapo ndi mafanizo ena onse amene afanizira za ufumu wakumwamba. Vinyo anamwedwadi, mowa unamwedwadi, madansi anachitikadi, kuvina kunachitikadi, ndiye amanyamula zikho za Yehova zimenezi, amanyamula zikho za golidi zimenezi. Ineyo ngati ndimachotsa ziwanda mu mphamvu ya Mzimu Woyera, osati mphamvu ya ziwanda ngati mmene anthu ena akundinenera, inuyo ndithu ufumu wakumwamba wafika pa inu. Moni moni mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, tikulandireni ku utumiki wathu wa tsiku la lero. Zikomo potenga nthawi yanu kuti muli pamenepo. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Mawu athu a tsiku la lero akuchokera m'buku la Chivumbulutso, Chivumbulutso chapter 20 verse 1 mpakana 3. Ndipo ndinaona mngelo anatsika kumwamba, nakhala nacho chifungulo cha phompho, ndi unyolo waukulu m'dzanja lache, ndipo anagwira chinjoka, njoka yakaleyo, ndiyo Mdierekezi ndi Satana, nammanga iye zaka chikwi, namponya kuphompho, natsekapo, nasindikizapo chizindikiro pamwamba pache, kuti asanyengenso amitundu kufikira kudzatha zaka chikwi, patsogolo pake ayenera kumasulidwa iye kanthawi. Mutu wa uthenga wathu ndi wonena kuti Satana anamusiyira dala. Satana anamusiyira dala. Titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Atate Mulungu wamphamvu zonse. Zikomo chifukwa nthawi ina yopambana imene mwatipatsa kuti tigawane mawu anu. Khalani nafe inu ndi kuti mutitsogolere m'zochitika izi. Mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Satana anamusiyira dala. Satana anamusiyira dala. Tawerenga m'buku la Chivumbulutso chapter 20 verse 1 mpaka 3 pamene akufotokoza nkhani ya mtsogolo, pamene akufotokoza chochitika china cha mtsogolo chimene chidzamchitikire Satana Mdyerekezi. Yohane wa pa chisumbu cha Patimo akuti anaona m'masomphenya mwake mngelo. Mngelo ameneyuyu akuti anabwera ndipo anamgwira Satana, anachigwira chinjoka chakalecho, ndicho Satana Mdyerekezi. Anamugwira Satana. Atamugwira Satana ameneyu, akuti mngelo ameneyu anali ndi chiunyolo, anali ndi tcheni ndithu lalikulu bwino, lamphamvu. Atamgwira Satana ameneyu, anamumanga nawo unyolo umenewu, anam'manga nalo tcheni limeneli. Ndipo sanangomusiya, anam'tenga Satana ndi kukamuponyera kuphompho ndi kukamuika kumaenje a mdima, kuti akakhale kumenekoko ngati kundende kwa zaka zokwanira 1,000. Ndipo akuti zikadzatha zaka zimenezo, Satana Mdyerekezi adzatulutsidwa mu ndende imeneyi, adzatulutsidwa ku kumangidwa kumeneku. Ndiye mutu wathu phunziro lake linena kuti Satana anamusiyira dala. Nkhani imene tangowerengayi ikutionetsera chochitika kuti ndithu tsiku lina lake Satana adzagwiridwa. Tsiku lina lake Satana adzamangidwa. Tsiku lina lake Satana adzaponyedwa m'ndende kuti sadzathanso kunyenga amitundu, sadzathanso kuchimwitsa anthu, sadzathanso kunamiza anthu, sadzathanso kumayendayenda ngati mmene amachitiramu. Sadzathanso kupezanso mpata ndikumacheza ndi Mulungu tsiku lina ngati mmene ankakambirana za Yobu kuti kodi iwe ukupita kuti? Aa ndingoyendayenda mdzikomo. Sizidzathekanso Satana kupeza mwayi wa mtundu wotero. Sizidzathekanso Satana kuchita machitidwe a mtundu wotero. Ndithu adzagwiridwa Satana namangidwa unyolo nakaponyedwa kundende. Ndiye phunziro lathu tikunena kuti Satana anamusiyira dala. Satana anamusiyira dala. Mawu a Mulungu akufotokoza ndithu kuti Satana analengedwa mngelo wolungama. Satana analengedwa mngelo wangwiro. Satana analengedwa mngelo wabwinobwino. Koma chifukwa cha ulemerero umene anali nawo, chifukwa cha kukongola kumene anali nako, chifukwa cha kupambana kumene anali nako, Satana anazikuza ndipo chinapezeka chonyansa mkati mwake. Satana anaganiza kuti ndi mmene ndililimu sipakukwanirayi, komano ndi mmene ndikuzimveramu zikhoza kuthekanso ineyo kukhala Mulungu, zikhoza kuthekanso kukhala ngati Namalenga, ndikhozanso kumalamulira kumwamba kuno. Ndipo Satana akuti analakalaka kuti adzatenga mpando wake ndipo adzakaukweza pamwamba pa mapiri akumwamba, adzatenga mpando wake adzakaukweza pamwamba pa mpando wa Mulungu, kuti nayenso adzakhale ngati ndithu wotani, wolamulira. Ndipo akuti chinapezeka chonyansa mwa Satana Mdyerekezi, munapezeka uchimo mwa Satana Mdyerekezi. Ndipo Satanayu akupanga maganizo amenewa ananyenganso angelo ena amene anali angelo okhulupirika, amene anali angelo oyera, amene anali angelo achiyero. Ndipo angelo amenewawa anamvera nakhulupirira zimene Satana Mdyerekezi amawanamiza. Kungoganizira kokha, mwina Satana amawauza kuti, Ufumu wa Mulungu mumauona bwanji? Ufumu wa Mulungu mukuuona bwanji? Zitangokhala kuti wina aliyense ali ndi ufulu wochita zimene akuchita. Taganizirani tidzingoti, Woyera, woyera. Taganizirani tidzingokhala chonchi. Bwanji titamakhala ngati chonchi? Bwanji titamayenda ngati chonchi? Amanyenga angelowo, amanamiza angelowo malingana ndi mmene moyo wa kumeneko unalili. Amanamizanso mu njira zosiyanasiyana kuti alowe nawo ndithu mu ganizo la Satana limeneli, alowe nawo mu chochitika cha Satana chimenechi. Ndiye ndithu inafika nthawi yoti kumwamba zinafika kodziwikiratu, zinafika zoonekeratu kuti kunoku kuli magulu awiri amene akukhulupirira kuti mmene Mulungu waikira zinthu sizili bwino kwenikweni yayi, mmene Mulungu wapangira zinthu sizili bwino kwenikweni yayi, zitasintha kufika pena pake zikhoza kukhala bwino. Zitasintha ndikumayenda mwina moteremu zikhoza kukhala bwino. Ndiye magulu amenewa analipodi magulu awiri ndithu, Satana ndi angelo ake komanso Mulungu wakumwamba, Mwana wa Mulungu Yesu Khristu ndi angelo ake. Ndiye akuti panali nkhondo kumwamba, tikamawerenga bukhu la Chivumbulutso kunali nkhondo kumwamba ndipo Satana ndi amithenga ake nkhondoyi adalephera ndipo anagwetsa kumwamba sanapezekanso chani malo awo. Nde funso ndikumati Satana mdyerekezi atachimwa kumwamba Mulungu ataona kuti Satana wachimwa namenyana naye nkhondo Satana naluza nalephera chomusiyira ndi moyo chinali chiyani? Chomusiyira kuti adziyendayenda chinali chiyani? Chifukwa m'buku la Chivumbulutso limeneli tikuuzidwa ndithu pa Chivumbulutso 20 vesi 1 mpaka 3 afotokoza ndithu kuti Satana ameneyuyu amavutayu, amasowetsa mtendereyu, amachimwitsayu, wapanga zambirimbiri pa dziko lapansiyu, amenenso anafika kwa Adamu ndi Eva ndikumuchimwitsa lero ngati tili pavuto chifukwa cha chiyambi choyipa chimene chija chimenenso Satana anatenga gawo lalikulu loti tikhale pa mavuto amene aja. Ndiye Satanayu kwenikweni chimene amamusiyira ndi chani? Satanayu kwenikweni bwanji samangothana naye kumayambiriroko? Tikawerenga ndithu mu Chivumbulutso 20 vesi 1 mpaka 3 zikusonyeza kuti ngakhale ntchito yomugwira Satanayo sikuti ndi yovuta, sikuti ndi yolimba, chifukwa akuti, Ndinaona mngelo akutsika kumwamba ndi tcheni chachikulu ndi unyolo wamphamvu, namgwira Satana Mdyerekezi. Sakufotokoza kuti kodi mngelo ameneyu anali wamphamvu zambiri bwanji. Ko sakufotokozanso kuti kodi mngelo ameneyu anali Mikaele, sakufotokozanso kuti kodi mngelo ameneyu anali Gabriele. Ndikukhulupirira kuti ndi mmodzi mwa angelo amene amamtumikira Mulungu wakumwamba. Si mngelo wapaderadera ayi uyuyu, si mngelo wapaderadera kuti mwina wamphamvu zina zake. Kutanthauza kuti ndithu magwiridwe a Satana Mdyerekezi, kumugwira Satana ndi kukamuyika kundende si nkhani yovuta ayi, si nkhani yosowetsa mtendere, si nkhani ya mtengo wapatali. Kotero ngati Satana akumayendayenda, sikuti palibe amene angathe kumugwira. Ngati Satana akumayendayenda, sikuti palibe ndende kumene angakakhale. Ngati Satana akumayendayenda, sikuti kulibe unyolo woti nkummanga nawo. Zonsezo zilipo. Nkhani yake ndipo siyovutanso iyayi. Koma Satana anamusiyira dala. Satana anamusiyira dala. Chimene anamusiyira Satana ndi chani? Chifukwa tikutha kuona kuti kumwamba kuli ndi mphamvu zonse, kumwamba kuli ndi kuthekera konse kongothana naye monga mmene anthu ambiri timalakalaka, kongothana naye monga mmene anthu ambiri timaganizira. Nthawi zinatu tikakhala timayamba nkumayimba nyimbo kuti Satana timutani, Satana timuponde, Satana timuponde. Kutanthauza kuti ndithu tikanati mwina anthufe tapeza mwayi oti nkumuona Satana kuti Satana uja ndi uyu, ndithu dzuwa silikanalowa, tikanathana naye, sitikanamusiyanso. Ndi chifukwa cha chani komano Mulungu wakumwamba anamusiya Satanayu? Anamusiyira dala. Sikuti kumwamba kunali kolephera, sikuti kumwamba sikunalingalire, sikuti kumwamba Satana sakumudziwa, akumudziwa, koma Satana anamusiyira dala. Satanatu ali ngati moto. Moto si chinthu chabwino. Moto ndi chinthu choononga. Moto ndi chinthu choopsa. Moto ndi chinthu choipa. Ungachepe, ungakule, moto umautsa zinthu zazikulu, umautsa mavuto akulu. Ndi kamoto kochepa, chinthu chachikulu chimatha kupsa chonse nkuonongeka. Kotero Satana Mdyerekezi ndithudi ndi woipa ngati mmene ulili moto. Satana Mdyerekezi ndithudi ndi woopsa ngati mmene ulili moto. Satana Mdyerekezi ndithudi ndi wochititsa mantha ngati mmene ulili moto. Satana Mdyerekezi ndithu ndi wongofunika kuti munthu udzimuthawa ngati mmene ulili moto. Komatu monga moto ndi chinthu chinanso chofunikira kwambiri kukonzera zinthu zina. Monga moto ndi chinthu chinanso chofunikira kwambiri kupanga process zinthu zina. Monga moto ndi chinthu chinanso chofunikira kwambiri kusintha zinthu shape. Monga moto ndi chinthu chinanso chofunikira kwambiri kuti zinthu zambiri zitani? Zisinthe. Mapulasitiki amene amapangidwa ambiriwa amagwiritsa ntchito moto kuti apange process. Zitsulo zimene timagwiritsa ntchito m'magalimoto, m'matchini ndi zinthu zosiyanasiyana kuti zisungunuke zitsulo zija ndikuthano kuzipanga shape kapena kuziumba kupanga chinthu china chake timafuna moto. Kuti tiphike chinthu chichoke kukhala cha fresh chikhale chinthu chophikaphika chimafunika ndithu tigwiritse ntchito moto. Kotero moto ngakhale uli woopsa, moto ngakhale uli woipa, moto ngakhale uli woononga, motowo ndi wofunikira kwambiri koma munthuyo augwiritse ntchito mosamala. Ngakhale pamene tikamaphika m'makomo mwathu, motowo timaufuna ndithu, koma timangoufuna pamalo pokhapo pokwana potopo. Ngakhale tikamapanga zinthu zathu, motowo timaufuna, kaya ndikuotcherera, timangofuna pamalo pokhapo pamene tikuotchererapo kuti pakhale motowo. Kotero Mulungu wakumwamba anamusiyira dala Satana, ngakhale akumudziwa kuti ndi mavuto ngati moto, komano anaona kuti Satanayo ndi wofunika munjira zingapo. Munjira zina ndizo kuthandizira kusintha anthu. Munjira zina ndizo kuthandizira kuwapanga shape anthu. Munjira zina ndizo kuthandizira ndithu kuti anthu afike pa chidzalo chimene Mulungu wakumwamba akufuna. Mwina chikhoza kumveka ngati chinthu chachilendo koma ndithudi ichi ndi chimodzi mwa zifukwa zimene Mulungu wakumwamba anamusiyira Satana Mdyerekezi. Satana Mdyerekezi ndithudi ali ngati moto, woipa inde komanso wofunika kwambiri. Mulungu wakumwamba chimene akufuna kwa ife, Mulungu wakumwamba chimene akufuna kwa angelo, Mulungu wakumwamba chimene akufuna ku zolengedwa zake zonse, zimaoneka ngati kuti ndithu chimene chimafunika ndi chiyero. Chimaoneka ngati ndithu chimene chimafunika ndi kuti munthu ukhale wolungama. Komano zaonetsera pakupita kwa nthawi kunena kuti chiyero chokha sichokwanira ayi. Kukhala wolungama kokha sikokwanira ayi. Pakufunikanso chinthu china. Chifukwatu, Satana Mdyerekezi sanali Satana Mdyerekezi, anali mngelo wowala, mngelo wa kuunika, mngelo wa ulemerero. Anali wolungama, Satana Mdyerekezi. Anali ndi chiyero, Satana Mdyerekezi, kuchokera mu tsiku limene iyeyo analengedwa. Anali mngelo wabwinobwino ndipo munalibe tchimo lina lililonse mwa iyeyo. Komano nanga chinachitika ndi chani? Mesa anali olungama iyeyu? Chinachitika ndi chani? Mesa anali wachiyero iyeyu? Chinachitika ndi chani? Mesa anali wabwinobwino iyeyu? Adamu ndi Eva nawonso mmene ankalengedwa anali olungama ndi odzadzidwa ndi chiyero. Anali abwinobwino. Koma ndithu tikuwapeza ali olungama chonchi, ali ndi chiyero chonchi, osachimwira Mulungu chonchi, akupezeka kuti anthu aja akuchimwa ndikupezeka kuti achimwira Mulungu wakumwamba. Akupezeka kuti anthu aja akulakwa ndikupezeka kuti achimwira Mulungu wakumwamba. Nanga chachitika ndi chani Adamu ndi Eva? Mesa anakulengani olungama kodi? Chachitika ndi chani Adamu ndi Eva? Mesa munali muchiyero kodi? Zathekanso bwanji nanga kuti muchimwe? Angelo a Satana Mdyerekezi anali angelo abwinobwino, angelo akuunika. Lero ndi awa tsopano amene akutchulidwa kuti ziwanda. Lero ndi awa tsopano amene akugwira ntchito yozunza anthu. Lero ndi awa tsopano amene akugwira ntchito zonyansa zosiyanasiyana. Kodi chinachitika ndi chani? Mesa munali olungama kodi angelo inu? Chinachitika ndi chani? Mesa munali ndi chiyero kodi angelo inu? Kwenikweni chikumachitika ndi chani? Mesa mmene mmalengedwa munali abwinobwino? Ndiye ndithu zikuonetserabe ndithu kuti nkhani yake kwenikweni si chiyero chokha. Nkhani yake kwenikweni sikukhala wolungama kokha, chifukwa Satana anali olungama anachimwa, angelo anali olungama anachimwa, Adamu ndi Eva anali olungama anachimwa. Kutanthauza kuti ndithu Kuti tipitirire kukhala pa ubale ndi Mulungu, kuti tipitirire kuyendabe ndi Mulungu, sizikudalira kuti ukhale olungama, sizikudalira kuti ukhale oyera. Inde kuyerako ndikofunika, koma apapa si nkhani imene tikufuna. tikufuna tikambe. Tikukambirana zonena kuti uli chiyerere choncho, uli chilungamire choncho, zikuonetsa kuti kuyeraku, kulungamaku, chiyerocho sichikumuthandiza munthu kukhalabe ndi Mulungu wakumwamba. Chifukwa cha chani? Chifukwa chonena kuti angelo akumwamba, Satana Mdierekezi, Adamu ndi Eva, analengedwadi achiyero inde, koma analengedwa mwa mtundu wina, monena kuti ali ndi ufulu osankha chimene akufuna, ali ndi ufulu oganiza zimene akufuna, ali ndi ufulu omvetsera zimene akufuna, ali ndi ufulu oyang'ana zimene akufuna, ali ndi ufulu oyankhula zimene akufuna, ali ndi ufulu ochita zimene akufuna. Kotero anthu awawa, zolengedwa izizi, ngakhale zili ndi chiyero, ngakhale zili zabwinobwino, koma zikhonza pazokha osaganiza bwino, zikhonza pazokha kuwukira Mulungu, zikhonza pazokha kuchita mosemphana ndi Mulungu wakumwamba, chifukwa zikutengera maganizo zimenezozo, chifukwa zikutengera chisankho cha mumtima mwako, chifukwa zikutengera kuti waganiza chani iweyo mumtima mwako. Kotero chiyero sichipanga control maganizo a munthu. Chiyero sichimamuuza munthu kuti aganize chani. Chiyero sichimamuletsa munthu kuti asaganize zakuti. Chiyero ndi khalidwe la munthu limene amakhala nalo. Chiyero ndi ngati chilengedwe cha munthu mmene amakhala nawo. Kapena kuti chiyero is a state of being, ndi mmene munthu amakhalira kuti munthuyu ndi wolungama, monga mmene analengedwera Satana, angelo ndi Adamu. Komano chiyerochi sichimampanga munthu kuti asachimwe. Chimene chimampangano munthu kuti asachimwe ndi chani? Ali wolungama munthuyu, ali wabwinobwino munthuyu, asanachimwe munthuyu, akuyenera kuti munthuyu akhale okhazikika pa Mulungu wakumwamba. Akuyenera kuti munthuyu maganizo ake onse, nzeru zake zonse, mphamvu zake zonse, mtima wake wonse, moyo wake wonse akhale okhazikika pa Mulungu wakumwamba. Kotero munthu olungamayu Kotero mngelo wolungamayo, ngati maganizo ake, mtima wake, zonse za iyeyo zakhazikika pa Mulungu wakumwamba, zazikika mwa Mulungu wakumwamba, munthuyu, mngeloyu, sangachimwenso. Kotero chiyero chokha chaonetsera, chaoneka kuti sichokwanirayi kumpanga munthu kusachimwira Mulungu wakumwamba. Pakufunika ali nchiyero chonchi, ali wolungama chonchi, maganizo ake mmutumu akhale okhazikikiratu pa za Mulungu wakumwamba. Akhoza kuganiza mmene angaganizire, akhoza kulingalira mmene angalingalirire, koma pakhale kuti pali ganizo kale mkati mwa iyeyo lonena kuti Mulungu ndi wabwino. Pakhale kuti pali ganizo kale mkati mwa iyeyo lokhulupirira kuti Mulungu ndi wabwino. Mulungu akaletsa chinthu, akukuletsa pa zifukwa zabwino. Mulungu akati uchite chinthu, akukuuza kuti uchite pa zifukwa zabwino. Kotero ngati pakufunika anthu oti azikhala ndi Mulungu, ngati pakufunika angelo oti azikhala ndi Mulungu, ngati pakufunika zolengedwa zoti zizikhala ndi Mulungu koma zili ndi ufulu wakuganiza, zikhale kuti zolengedwazo zakhazikika mwa Mulungu. Maganizo awo ndi moyo wawo zakhazikika pa ndani? Pa Mulungu. Kotero pakufunika ndithu kuti zolengedwa zimenezi zitatha kulengedwa, zangwiro ndi zolungama, zolengedwa zimenezizi ziyesedwe, zolengedwa zimenezizi ziyesedwe, kuti kodi pazokha zitati zaganiza mosakhala bwino, zikhonza kuganiza moyipa nkumusiya Mulungu wakumwamba? Nanga wina wake atati wayesa, akhonza kulolera ndikupanga zimene zikunenedwazo? Ichichi ndi chimene Mulungu akuchifuna. Ichichi ndi pulogalamuno imene Mulungu wakumwamba anayika, kuti sindingolenganso anthuyi ndikungowasiya, sindingolenganso angeloyi ndikungowasiya, chifukwa namulenga Satana mwa iye yekha, pa iye yekha, payekhayekha, wapezeka kuti wachimwa, chiyero ali chani? Ali nacho, chavuta ndi maganizo ake mmutu mwake. Angelo abwinobwino olungama atatha kunamizidwa ndikutsogoleredwa maganizo ena oipa, apezeka kuti aganizanso nawonso mosakhala bwino. Kotero kuti kutsimikizike kuti munthu uyuyu, mngelo uyuyu, cholengedwa chichi ndi chokhazikikadi mwa Mulungu wakumwamba, chitatha kulengedwa changwiro, chitatha kulengedwa chabwinobwino, cholengedwachi kuli bwino ndithu chiyesedwe, cholengedwachi kuli bwino ndithu chidutse m'mayesero, pachokha tione ngati chingaganize mosemphana ndi Mulungu wakumwamba. Nanga chitachoka pamenepo atati wabwera wina wadzachiyesa cholengedwa chimenechi, atati wabwera wina wadzamuyesa munthu ameneyu, atati wabwera wina wadzamuyesa mngelo ameneyu, kodi munthuyu akhoza kusintha maganizo ake ndikuchimwira Mulungu wakumwamba? Kodi munthuyu akhoza kusintha maganizo ake ndikuchimwira Mulungu wakumwamba? Kotero Satana Mdierekezi anamusiyira dala kuti achite ndithu mmene angachitire, ayese ndithu mmene angayesere, chifukwa zimenezizi zithandizira kuti anthu odzapezeka mu ufumuwo akakhale anthu amene akhazikika pa Mulungu wakumwamba, osangoti chifukwa choti alengedwa ndi angwiro basi, taadalira ndi angwiro, ayi, anthuwo ayesedwe ndipo zioneke. Zitheke ndithu kuti anthuwa atsimikizika, akhazikika mwa Mulungu wakumwamba. Kotero Satana anamusiyira dala. Satana anamusiyira dala. Amadziwa ndithu Mulungu wakumwamba kuti kumusiya musiya Satanaku kuti adziyendayenda, asakakhale mu ndende, kuti adziyendayenda, asamuthire unyolo, ndi chifukwa chonena kuti amadziwa kuti akamayendayenda adzipita nanamiza anthu, adzipita nanyenga anthu. Kotero musiyeni akapange zimenezo chifukwa zithandizira kuti anthuwo akhale okonzeka, zithandizira kuti anthuwo akhaledi anthu odalirika, zithandizira kuti anthuwo akhale enieni. Si cholinga cha Mulungu wa Kumwamba kuti Satana abwere kwa inu akuyeseni ndiye mugweyi. Si cholinga cha Mulungu wa Kumwamba kuti Satana abwere kwa inu akunyengerereni ndiye mugweyi. Koma atati wabwera Satanayo wakuyesani ndipo mwagwa, ngakhale ili nkhani yoipa, ndi nkhanibe yabwino, chifukwa kugwa kumeneku mwagwaku zinakatheka kuti mukagwera mu ufumuwo, zikanatheka kuti mukaphophonyera mu ufumuwo. Ndiye kuli bwino ziziphonyekeratu konkuno, ngati kuli kukonza mukonzedwe konkuno. Ndithu munthu amene walengedwa ndi ufulu woganiza, chimenechichi Mulungu sadzachisintha. Kuti ifeyodi tikhale anthu oti Mulungu akhoza kumacheza nafe ndikumakhala nafe ndikumanyadira pa zimene tachita Mulunguyo, ifeyo tikuyenera kuti tikhale ndi ufulu wakuganiza ndi kuchita china chilichonse chimene tikuchita. Komano pa ichi pali choopsa chifukwa chonena kuti tikhoza kuganiza mosemphana ndi Mulungu wakumwamba, tikhoza kuganiza motsutsana ndi Mulungu wakumwamba, tikhoza kuganiza moukira Mulungu wakumwamba. Ndiye pakusachifuna chinthu ichi, akufuna munthu amene walengedwa ndi ufuluyu kuti akhale ndi maganizo ogwirizana ndi Mulungu wakumwamba, akhale ndi mtima wotsimikizika za Mulungu wakumwamba. Kotero ndithu ndithu munthu akuyenera kuti ayesedwe. Ndiye Satana mdyerekezi ndithu ndi amene ndithu amatha kuyesadi munthu. Satana mdyerekezi ndi amene ndithu amayesadi ndipo ali ndi mayesero ena onena kuti atati abwera nawo kwa ife sitilimba. Mulungu amachita kuletsetsa. Akuti sadzalola kuti tiyesedwe mopyolera msinkhu wathu. Mulungu amatidziwa. Kulimba kumene tingalimbe, Mulungu akukudziwa. Kulimba kochokera m'chilungamo ndi mmene ifeyo tilili, Mulungu akukudziwa. Koma Satana akhoza kuchita moyenjeza, Mulungu amachita kuletsetsa. Kotero ndithu ifeyo tikuyenera kuti tiyesedwe. Ndipo ogwira ntchito imeneyoyo ndi Satana Mdyerekezi. Sanamutume kudzapanga zimenezozo, sanampangire design kudzapanga zimenezozo. Koma atachimwa, chinapezekano mwa iyeyo, anasanduka mdani wa Mulungu wakumwamba, nakhala wansanje wa Mulungu wakumwamba, nakhala wotsutsa wa Mulungu wakumwamba. Ndiye Mulungu anangomusiya achite monga mwa makhalidwe ake. Komano Satana ali ngati moto ndithu, wakuwononga ndi wakupasula. Koma Mulungu wakumwamba amangomgwiritsabe ntchito kuti asinthe anthu ake, apindulize anthu ake. 1 Timoteyu 1 vesi 20, A iwo ali Humenayo ndi Alesandro, amene ndawapereka kwa Satana, kuti aphunzire kusalankhula zamwano. Iyi inali nthawi imene Paulo amamulangiza mnyamata wake mwa Ambuye, Timoteyu, namuuza kuti, Timoteyu, mukhale mnyamata wolimba m'chikhulupiriro, mnyamata wosagwedezeka m'chikhulupiriro, chifukwa ena pakutaya chikhulupiriro chawo sizinayende, sizinakhale bwino. Mwachitsanzo mwa iwo, ndikuuze za anthu amenewa ndi Humenayo komanso Alesandro. Nde Paulo akunena kuti anthu amenewawa amene agwedezeka mu chikhulupiriro chawo, amene ataya chikhulupiriro chawo, sikuti ndangowasiya iyayi, sikuti ndangowaleka iyayi, ndikuchita nawo, ndikukathandiza kuti abwererebe kwa Ambuye, kuti akwerebe mmoyo wawo wauzimu. Komano Paulo afotokoza bwino kuti amenewawa kuti akhonzeke, kuti asiye kunena mwano, mchizungu mwano wake akunena kuti blasphemy, kuti asiye kunena mwano umenewuwo onyoza Mulungu wakumwamba, amenewawa ntatha kuona ineyo ndaona kuti amene angawaphunzitse bwino kuti asiye mwano umenewu, amene angachite nawo bwino kuti asiye mwano umenewu ndi Satana mdyerekezi. Ndiye Paulo akunena kuti amenewawa Humenayo ndi Alesandro ndapereka amenewawa kwa Satana mdyerekezi kuti awaphunzitse kusiya mwano. Ndithu Satana mdyerekezi kuyipa kuli apo amagwiritsidwa ntchito mu kuyipa kwake komweku, amagwiritsidwa ntchito mu kuyipa kwake komwepo ndikumakonzera anthu a Mulungu wakumwamba. Inalitu nthawi imene Mulungu wakumwamba atatha kuona moyo wa Yobu anaganizirapo zokonza zinthu zina zimene lisali phunziro lathu la tsiku la lero. Atafuna Mulungu wakumwamba kuti akonze madera ena a Yobu, anaona kuti amene angagwire ntchito imeneyi bwino, amene angazipange zimenezi bwino, zimene ndikufunazi, kuti Yobu achoke pa sitepe iyi afike pa sitepe ina, Yobu achoke malo awa afike malo ena, amene angagwire bwino ntchito imeneyi ndi Satana Mdierekezi. Ndipo ndithu Mulungu wakumwamba anachita kukafika kwa Satana Mdierekezi nayiyamba nkhaniyo, nkhaniyo tikuidziwa bwino. Ndipo Satana anachoka ndipo anakachitadi mwamphamvu ndi molimbika, ndipo mpakana ndithu Yobu anafika pa chidzalo chimene Mulungu wakumwamba amafuna. Ndithu Satana Mdierekezi anamusiyira dala. Sikuti kumwamba kunalibe mphamvu zothana naye. Sikuti kumwamba sikumalingalirayi kuti ameneyu tingomuonongeratu ndi woyipa. Aa, kuti ameneyu tingomuonongeratu ndi woyipa. Iyayi, kumwamba analingalira ndipo anaona kuti inde kundende tikhoza kukamuyika koma zikuoneka ngati kuti akhonza kuthandiza mu njira ziwiri zitatu, akhoza kuthandiza mu njira zina. Tiyeni timusiyebe apange zimenezi. Ndiye chimodzi chimene tikukambirana ndi kuti anamusiyira dala ndithu kuti athandize kukonza anthu a Mulungu. Ndipo mpamene tikukambirana kunena kuti zimene zikufunikatu si chiyero chokha, si kulungama kokha, chifukwa onsewa amene anachimwawa anali olungama, anali ndi chiyero, koma linavuta ndi kaganizidwe ka mmutu, decision making sinakhazikike pa Mulungu wakumwamba. Kotero chimene chikufunika ndi kunena kuti munthuyo ali wangwiro, ali woyera, ali wosachimwa, akhale maganizo ake okhazikika pa Mulungu wakumwamba, akhale munthuyo okhulupirira Mulungu wakumwamba, ngatitu mene anampangira Abrahamu. Mulungu atamuitana Abrahamu, namusiyitsa mafano ake, namusiyitsa zonyansa zonse, koma Mulungu anamuyesa Abrahamu, namuuza kuti upereke mwana wako yekhayo, mwana wako mmodzi yekhayo, mwana amene umamkondayo, ndiye Isaki. Koma musaiwaletu Mulungu wakumwamba anali atamulonjeza Abrahamu kuti iweyo udzakhala tate wa mafuko, iweyo udzakhala ndithu tate wa mafuko. Ndipo Abrahamu atayesera kupanga njira zake nabereka Ismaeli, Mulungu wakumwamba ananena kuti ndinakuuza lonjezano lonena kuti iweyo udzakhala tate wa mafuko, komano mwana wake suti suyuyu Ismaeliyu, ndi mwana amene Sara adzabereka. Ndipo inakwanadi nthawi, mwana wa lonjezano anafika, amene anali Isake. Ndiye apa Mulungu wakumwamba akunena kuti mwana wa lonjezanoyo, mwana mmene muli amitundumo, mwana mmene muli amitundu ngati nyenyezi zakumwambamo, ameneyoyo wa lonjezanoyo, ndikukuuzani kuti mumpereke akhale chani? Akhale nsembe. Ilitu linali yesero la Abrahamu. Abrahamu akuti atachimva chimenechi anachita kulawira mammawa nanyamuka kukampereka nsembe ya Isake. Sanafunsire munthu Abrahamu, sanalingalire kawiri ndi katatu, sanafunsefunse mafunso, anangodziwa kuti uyuyu wayankhulayu ndi Mulungu wakumwamba. Ngati wayankhula kuti ndipange ichi, pali zifukwa zonse zoyenereza zopangira chimenezi, ndisavutikenso ndi kufunsa, anangonyamuka kukampereka mwanayo. Kukhulupirira Mulungu wakumwamba ngati uku, kudalira Mulungu wakumwamba ngati uku, ndi kumene Mulungu wakumwamba akukufuna, chifukwa munthu ngati wafika pa chidzalo chimenechi, sungatsutsanenso ndi Mulungu wakumwamba mu njira ina iliyonse. Ngati munthu wafika pa stage imeneyi, sungatsutsanenso ndi Mulungu wakumwamba pa njira ina iliyonse. Anakatha Abrahamu kuganiza njira zina, koma ayi ndithu zinaonetsera ndithu kwa Mulungu, kwa Abrahamu, kunena kuti ndithu Abrahamu amakhulupirira Mulungu wakumwamba. Amadalira Mulungu wakumwamba. Samamvera Mulungu wakumwamba chifukwa choti akunena zopereka maganizo zokhazokha. Samamvera Mulungu wakumwamba chifukwa choti akunena zomveka zokhazokha. Samamvera Mulungu wakumwamba chifukwa choti akunena yogwira yokhayokha. Kodi ndi angati a ife amene tili Akhristu lero amene timatsatira Mulungu wakumwamba akamanena zomveka, amene timasunga malamulo a Mulungu amene tikuwaona kuti akumvekawo, amene timasunga malamulo a Mulungu amene tikuwaona kuti ali bwinowo? Likakhala kuti lamulolo silikumveka bwino, likakhala kuti lamulolo litisaukitsa, likakhala kuti lamulolo litipatsa matenda, likakhala kuti lamulolo litipatsa mavuto, likakhala kuti lamulolo litipatsa umphawi, timalipezera njira zina zolipindapinda. Khalidwe ili Mulungu sakondwera nalo. Amafuna timukhulupirire ngakhale anganene zinthu zochita kudziwikiratu kuti izizi koma ndiye ndi zopusa. Koma ifeyo mkati mwathu pakudziwa kuti wanenayo ndi Mulungu, timkhulupirire kuchokera pansi pa mtima. Akhonza kukhala mwana ndithu pamwamba patali pamene wakapezekapo mwangozi asakudziwa, namakwera pang'ono pang'ono nakapezekapo pamenepo asakudziwa. Anthu ambirimbiri ndikubwera nkumuuza kuti lumpha, mwanayo amakana. Lumpha, mwanayo amakana. Kubwera bambo ake ndikumuuza kuti lumpha, mwanayo amalumpha. Chifukwa cha chani mmene anthu ena amanena kuti lumpha samalumpha? Anthu enawa sawakhulupirira mwanayu. Anthu enawa sawadalira mwanayu. Chifukwa kulumpha kuchoka pamenepo kukafika pansi ndi chinthu choopsa, ndi chinthu chosadalirika kuti kodi nkamakafika zikatha bwanji. Koma apapa poti anena ndi bambo ake, akukhulupirira kuti mmene akunena badalamo, mmene akunena bambowo, Chilipo chimene akudziwa. Iwowo sangandifunire zoyipa ayi. Ineyo ndingodziponya basi. Kukhulupirika uku, kudalira Mulungu kwa mtundu wotereku ndi kumene Mulungu wakumwamba akukufuna, kuti mu nzeru zathu zonse, m'malingaliro athu onse, mu kudziwa kwathu konse, m'moyo wathu wonse, m'zisangalalo zathu zonse, mu mtendere wathu wonse, m'mavuto athu onse, tikakhale ozikika pa Mulungu wakumwamba, kuti Mulungu ndi wabwino, Mulungu ndi wokhulupirika, ndi kumvera Iye ndi kumutsatira Iye. Zaonekatu kuti ndithu chiyero chokha sichikukwanira, pakufunika kuzikika mwa Mulungu. Nde anthuwo akuyenera kuti ayesedwe paokha apambane, komanso wina akawayesa anthuwo apambane. Ndiye ndithu Satana anamusiyira dala. Mulungu akufuna anthu olungama komanso oyima nji mwa Mulunguyo. Zinthu ziwiri zimene Mulungu akufuna, munthuyo akhale olungama komanso oyima nji mwa Mulunguyo. Ndipo munthuyo asangoti uyuyu ndoyima nji, ayesedwe munthuyo payekha apambane. Komanso munthuyo ayesedwe ndi woyesa wamkulu amene ali Satana Mdyerekezi, munthuyo apambane. Chivumbulutso 3 vesi 10 mpaka 11, Popeza unasunga mawu a chipiriro changa, Inenso ndidzakusunga kukulanditsa mu nthawi ya kuyesedwa, imene ikudza pa dziko lonse lapansi, kudzayesa iwo akukhala padziko. Mulungutu akunena kuti ikubwera nthawi imene dziko lonse lapansi liyesedwe. Sakunena kuti ikubwera nthawi imene mpingo uyesedwe, ikubwera nthawi imene Akhristu ayesedwe, ikubwera nthawi imene kaya ndani ayesedwe. Akuti dziko lonseli lapansili liyesedwa. Ikubwera nthawi, ndipo nthawi imeneyi yatsala pang'ono. Vesi 11, Taonani, ndidza msanga, gwira chimene uli nacho, kuti wina angalande korona wako. Yesu Khristu akubwera posachedwa. Yesu Khristu watsala pang'ono kubwera. Komano asanabwere, akuti kukubwera yesero ku dziko lonse lapansi. Uyu amene ndamutchula kuti anamusiyira dalayu, Satana Mdyerekezi amene anamusiyira dalayu, wapanga mapulani, wapanga dongosolo loti ayese dziko lapansi. Mulungu wachilola chinthuchi chifukwa si nkhani yongopeza anthu olungama komanso anthu okhazikika mwa Mulungu wakumwamba, ozikika mwa Mulungu wakumwamba. Ndiye ikubwera nthawi imene mipingo yonse iyesedwe. Ikubwera nthawi imene mautumiki wonse ayesedwe. Ikubwera nthawi imene Akhristu onse ayesedwe. Ikubwera nthawi ngakhale anthu onse a padziko lapansi ayesedwe, kaya amakhulupirira Mulungu, kaya sakhulupirira Mulungu, koma anthuwo atani? Ayesedwe. Ndipo nthawi imeneyi yatsala pang'ono ndipo ifika tsopano. Nthawi imeneyi ndi imene ikufotokozedwa pa buku la Chivumbulutso chapter 13, kuti ifika nthawi, chifukwa cha kuchuluka kwa mphamvu za Satana Mdyerekezi pa dziko lapansi, za kubwera mwachinyengo kudzera mu chipembedzo, za kubwera mwachinyengo kudzera mu dzina la Ambuye, chifukwa cha kuchuluka kwa mphamvu imeneyi ikaphatikizana ndi mphamvu ya dziko lapansi, apangana umodzi, apanga mgwirizano umodzi, tidziyenda chonchi, tidzikhala chonchi, ndipo wina aliyense alowa mu chochitikachi, wina aliyense apezeka mu chochitikachi, ndipo wina aliyense aonetsera kuti ali mbali itiyo. Nthawi imeneyitu ndi nthawi imene ili ya chiyesero cha dziko lonse lapansi. Nthawi imeneyitu ndi nthawi imene ili yakuyesa munthu wina aliyense wa pa dziko lapansi. Ndipo akuti munthu amene sadzalowa nawo mu mgwirizano umenewu, munthu amene sadzalowa nawo mu zochitika zimenezi, munthuyotu adzaphedwa, munthuyotu adzazunzidwa. Padzakhala zoyenereza zonse kuti munthuyo akhoza kuzunzidwa ndithu. Inde, kuli ma human rights, kuli zinthu zosiyanasiyana. Ku nthawi imeneyiyi izi sizidzagwira ntchito. Zidzakhala kuti zinthuzi ndithu ndi za dongosolo la dziko lapansi, ndi za dongosolo la dziko lapansi. Kotero anthu amene adzaimebe mwa Mulungu wa Kumwamba, anthu amene adzaimebe mwa Khristu Yesu, ndi anthu amene adzakhala akuzunzidwa ndi kuphedwa. Ndipo akuti sadzalola munthu kuti agule ngakhale kugulitsa, pokhapokha ngati ali ndi chizindikiro choti ali nawo mu zochitikazi, pokhapokha ngati munthuyo walowa nawo mu zochitikazi. Komatu Yesu Khristu akuti, Taona, ndidza msanga, gwira chimene uli nacho, kuti wina angalande korona wako wa moyo. Zochitika zonsezi ndi cholinga cha uyu woyesayu, kuti mwina mwake ngati zingatheke tonsefe tikawonongeke. Ikufika ndithu nthawi imeneyi, nthawi yopweteka, nthawi yovuta, nthawi ya chiyesero pa dziko lonse lapansi. Uyu amene anamusiya dalayu, Satana amene anamusiya dalayu, agwira ntchito yake mwamphamvu ndi kolimbika. Tiyeni tiyime nji Akhristu masiku ano. Isanafike nthawi iyi, tikhale titazikika mwa Mulungu wakumwamba, tikhale titadalira Mulungu wakumwamba, tikhale titakhulupirira Mulungu wakumwamba, tikhale titatsimikizika mwa Mulungu wakumwamba. Kotero chingafike chovuta cha mtundu wanji, angafike mayesero a mtundu wanji, zingafike zopweteka za mtundu wanji, ifeyo tikaimebe ndi kukhala njii mwa Mulungu wathu wakumwamba. Musadandaule naye Satana Mdyerekezi. mdierekezi, musasunthike naye Satana mdierekezi. Akuyenera kutero kumene, zikuyenera kutero kumene, koma ifeyo tionetsere monga Yobu kuti ife ndife opambana ndi ozikika mwa Mulungu wakumwamba. Ifeyo tionetsere monga Yohane Mbatizi kuti ife ndi ozikika mwa Mulungu wakumwamba. Ifeyo tionetsere monga Eliya kuti ifeyo ndife ozikika mwa Mulungu wakumwamba. Ifeyo tionetsere monga Ambuye wathu Yesu Khristu kuti ifeyo ndi ozikika mwa Mulungu wakumwamba, olola kuti nthawi zonse ngakhale tingaone kuti zinthu zavuta, koma chifuniro cha Mulungu wakumwamba chichitike. Ikubweratu nthawi imene yoyesayi atayesedi ndipo sayesa zamasewera. Ikubwera nthawi yovuta ndi yopweteka. Tiyeni tiyime nji Akhristu, tileke moyo wa zibwana, tileke masewera athu. Nthawi yatha. Yesu Khristu watsala pang'ono kubwera. Si nkhani yolimbananso kuti Satana mdierekezi anamusiyiranji. Anamusiyadi, inde, ndipo anamusiyadi dala apange choyesacho. Ndipo awo onse amene ali ofooka ndi amene iye amagwetsa. Awo onse amene ali otepeka ndi amene iwo amagwetsa. Komatu mwayi ulipo, watigwetsa kangapo. Mwayi ulipo, watinyenga kangapo. Mwayi ulipo, watinamiza kangapo. Koma ndi nthawi tsopano yoti tidzuke ndi kumuuza kuti, Satana Mdyerekezi, ndinagwa, inde, ndimagwa, inde, koma sindidzagwanso. Ndiima njii mwa Mulungu wanga mpakana Iye atabwera. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Tiyeni titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Mulungu wakumwamba. Zikomo chifukwa nthawi yopambana imene tinali nayo, inde, imene matifotokozera kuti Satana munamusiyira dala, ndipo chimene akuchita iye ndi kuyesa anthu a pa dziko lapansi. Ndipo inu Mulungu wakumwamba mumamuloladi iye kuti atiyese, chifukwa nkoyeneradi, chifukwa kungolengedwa wolungama zasonyeza kuti sizikuyendayi, umafunika anthuwo ayesedwe ndipo apambane. Khalani nafe inu ndi kutitsogolera, tafunitsa ndipo tili ndi mtima wokhumbitsa ife kupambana mu zonse. Tiphunzitseni kukhulupirira Inu, tiphunzitseni kudalira Inu, ndipo ikani Mzimu ndi mphamvu mkati mwathu yoyenda ndi kupambana. Mu Dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo tamalizira limodzi uthengawu. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Munali ndi ine Evangelist Resa Mponda kuchokera ku ITC Ministries. Ngati mungafune ena a mauthenga athu komanso maphunziro athu, mukhoza kupita pa masamba athu a intaneti pa www.itcministries. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Amen.